Ovo je pogled iz mog dvorišta na selo Novo Lanište. Ovo je pogled sa terase. Evo, dole sam pripremio da snimam posle kako se istežem na vratilo. Nadam se da će ovo biti zanimljivo svima koji gledaju. Wow, bravo sine, podigao si se, bravo. Ajde još jednom probaj. Umorio si se. Bravo, bravo. Bravo, svaka čast. Evo idem. Hop. Neće da beže, gladni su, a? Od 8 golubova nama su ostala samo 4. Ovdje su kopci opasni.